أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأولياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Apa yang Allah kurniakan kepada Rasulnya Nabi Muhammad SAW daripada harta penduduk negeri, bandar atau desa dengan tidak berperang, maka ia adalah milik bagi Allah dan bagi Rasulullah SAW dan bagi kaum kerabat dan anak-anak yatim dan orang-orang miskin serta orang-orang musafir yang terkandas. Ketetapan ini supaya harta itu tidak hanya berpusing di antara orang-orang kaya daripada kalangan kamu, dan apa jua yang diberikan oleh Rasulullah SAW kepada kamu, maka terimalah serta amalkan. Dan apa jua yang dilarangnya untuk kamu lakukan, maka patuhilah larangannya. Bertakwalah kamu kepada Allah, kerana sesungguhnya Allah amatlah berat azab siksanya bagi orang-orang yang melanggar perintahnya. Lil fuqara'il muhajirin alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus shadiqun. Pemberian itu hendaklah diperuntukkan kepada orang-orang miskin yang berhijrah keluar akibat diusir dari kampung halamannya dan harta bendanya kerana berpegang teguh kepada ajaran Islam untuk mencari keredaan Allah serta menolong agama Allah dan Rasulnya. Mereka itulah orang-orang yang benar imannya dan amalannya. وَالَّذِينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْإِيمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ إِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِّمَّا أُوتُوا وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Dan orang-orang Ansar yang mendiami negeri Madinah serta telah beriman sebelum mereka mengasihi orang-orang yang berhijrah ke tempat mereka, dan tidak ada dalam hati mereka perasaan hendak mengambil apa yang telah diberikan kepada orang-orang yang berhijrah itu. Dan mereka juga mengutamakan orang-orang yang berhijrah itu lebih daripada diri mereka sendiri.
sekalipun mereka sendiri dalam keadaan kekurangan. Dan ingatlah, sesiapa yang menjaga serta memelihara dirinya daripada dipengaruhi oleh sifat bakhil, maka merekalah orang-orang yang berjaya. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Dan orang-orang Islam yang datang kemudian daripada mereka berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa saudara-saudara kami yang mendahului kami dalam iman, dan janganlah Engkau jadikan dalam hati kami perasaan hasad, dengki dan dendam terhadap orang-orang yang beriman. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya Engkau amat melimpah belas kasihan dan rahmat-Mu. Sadaqallahul azim. Maksudnya firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Sadaqallahul azim. Ja'alallahu wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita orang yang mendengar firman-firman dan ayat-ayat Allah, serta mengambil iktibar daripada apa yang kita dengar daripada ayat-ayat tersebut. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nawaina at-ta'lim wa at-ta'lim, at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hadd 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Ingin merakamkan dan merafakkan ucapan terima kasih kepada Pihak Masjid Sultan Mizan Zainal Abidin yang memberikan kepada kita semua peluang untuk bersama-sama mengimarahkan rumah Allah, bersama-sama mencari ilmu, hadir dalam halaqah seumpama ini, yang ianya adalah merupakan sebaik-baik khidmat yang diberikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan ganjaran yang besar kepada pihak masjid, bermula daripada imam besarnya dan semua ahli jawatan kuasa yang bertugas di rumah Allah ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada mereka ganjaran dan juga darajat, diberi rahmat oleh Allah, diberi barakah oleh Allah, dan dipelihara, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dunia dan juga di akhirat insyaallah, dan kita semua termasuk orang-orang yang dilindungi juga. Amin. Allahumma amin. Ayat-ayat dibacakan sebentar tadi berkenaan dengan peristiwa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan dalam ayat tadi 3 golongan, yang mana ketiga-tiga golongan itu adalah keseluruhan daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita perlu melihat kepada kriteria kepada golongan itu, lalu kita tanya kriteria itu ada kepada kita atau tidak. Karena umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam ayat yang dibacakan tadi ada 3 golongan. Yang pertama golongan namanya golongan al-muhajirin, yaitu orang-orang yang berhijrah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini adalah khas kepada mereka para sahabat Nabi yang beriman kepada Rasulullah di kota Mekah, lalu berhijrah ke kota Madinah semata-mata untuk mencari kebebasan di dalam beribadah kepada Allah, meninggalkan hartanya, meninggalkan keluarganya, meninggalkan tanah airnya, meninggalkan tanah kelahirannya, yang itu bukan perkara yang mudah untuk ditinggalkan oleh seseorang. Akan tetapi kesemuanya dikorbankan semata-mata untuk beribadah dengan bebas,
tidak ada gangguan melakukan ketaatan kepada Allah, di mana kebebasan beribadah itu telah dirampas oleh kaum musyrikin di kota Mekah, sehingga kaum muslimin yang berada di Mekah tidak boleh untuk beribadah dengan tenang. Mereka diseksa, mereka ditekan, mereka diganggu, mereka disakiti, sehingga mereka terpaksa meninggalkan negeri mereka sendiri semata-mata untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman dalam Al-Quran dalam ayat yang dibacakan sebentar tadi, walladzina ukhrijū min diyārihim lil fuqarā'i alladzina ukhrijū min diyārihim. Orang-orang fakir miskin. Yang fuqara dimaksudkan di sini adalah fakir golongan kaum muhajirin. Yang dimaksudkan fakir di sini adalah bukan mereka tak punya duit, akan tetapi duit mereka dirampas, tidak dibenarkan untuk dibawa, sehingga mereka hanya mampu membawa bekal, hanya keperluan untuk pergi ke kota Madinah. Lil fuqara'il muhajirin alladzina ukhrijū min diyārihim wa amwālihim yabtaghūna fadlan min Allāhi wa ridwāna. Mereka semata-mata keluar daripada negeri mereka mencari ridha dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yabtaghūna fadlan min Allāhi wa ridwāna, dan mereka itu adalah menolong kepada agama Allah dan juga agama Rasulnya. Ulaika humus shadiqun. Mereka itu, yakni orang-orang yang berhijrah, adalah orang-orang yang digelari as-shadiqun. Shadiqun yang jujur, yang benar-benar, yang bersungguh-sungguh di dalam imannya, sehingga di dalam kesungguhan dan kebenaran iman mereka, dalam pengabdian mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka meninggalkan apa saja al-ma'lufat yang mereka sayangi, yang mereka senangi, termasuk negerinya, termasuk rumahnya, termasuk temannya, termasuk keluarganya, ditinggalkan semata-mata hanya untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka ini, kata Allah, humus shadiqun, orang-orang yang shadiqun, yang jujur dan sungguh-sungguh. Kemudian yang kedua, walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman, dan mereka yang bermustautin di tempat namanya ad-dar. Ad-dar di dalam Al-Quran dalam ayat ini adalah nisbah kepada kota Madinah. Allah namakan kota Madinah dengan nama ad-dar. Nama sebenarnya adalah Yathrib, nama kota Madinah. Nama Madinah ini sebelum bernama Madinah, namanya adalah Yathrib. Lalu kemudian diubah oleh Nabi dengan beberapa nama. Allah menamakan dalam Al-Quran ad-dar. Nabi menamakan Thaibah. Nabi juga menamakan Qabah. Nabi juga menamakan Al-Madinah. Dar maknanya rumah, yang di tempat yang dinamakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kota Madinah. Thaibah artinya baik, karena diharapkan datang pergi ke kota Madinah untuk mendapatkan kebaikan. Thabah itu artinya adalah bersih atau suci, karena negeri itu adalah negeri yang disucikan. Adapun Madinah adalah ibarat bandar, dan kesemuanya itu adalah nama kepada kota Madinah. Ad-daru, al-Madinatu, at-Thaibatu, at-Thabatu. Ini adalah nama-nama kota Madinah, tapi nama sebenarnya adalah Yathrib. Apa itu arti Yathrib? Yathrib ini adalah artinya artinya adalah yahlik, binasa. Nisbah kepada seorang dahulu namanya Yathrib yang duduk di tempat itu. Yang kedua, sebab dinamakan Yathrib bukan karena nama orang, tidak, karena di kawasan kota Madinah itu ada wabah namanya wabah ummah, yakni penyakit yang merebak di negeri itu, yang selain daripada penduduk negeri yang tidak sebati, tak boleh menyesuaikan dengan keadaan negeri itu, masuk kalau terserang penyakit itu tersebut boleh meninggal dunia. Tapi orang yang memang sudah sedia ada di negeri itu dah terbiasa, dia punya antibodi sudah biasa dengan penyakit tersebut, sehingga penyakit itu pun tidak membahayakan kepada penduduk kota Madinah. Di antara mereka yang terkena wabak penyakit tersebut ayah Nabi SAW ketika pergi ke kota Madinah untuk menziarahi keluarga daripada sebelah ibunya. Ibu ayah Nabi daripada kota Madinah.
akhwal, yakni bahagian mak saudara ayah Nabi SAW di kota Madinah, sehingga ayah Nabi ketika pergi ke kota Madinah untuk menziarahi keluarganya terkena wabak penyakit tersebut dan meninggal dunia di kota Madinah. Baginda Rasulullah ketika berhijrah ke kota Madinah, dan namanya waktu itu adalah namanya apa tadi? Yathrib. Apa sebab nama Yathrib? Dengan dua sebab. Satu mengatakan nama orang yang duduk di situ. Yang kedua mengatakan tidak. Arti Yathrib itu adalah binasa, yahlik. Kenapa diberi nama Yathrib? Sebab orang masuk sana boleh binasa kalau tidak terbiasa masuk ke kota Madinah. Maka nama yang tidak elok ini diubah oleh Nabi SAW dengan nama 4 tadi saya sebutkan, Al-Madinatu, Ad-Daru, At-Taibatu dan juga At-Tabah. Dan Nabi berdoa kepada Allah ketika sampai ke kota Madinah. Nabi berdoa mengatakan, ya Allah, angkatlah berkati kota Madinah ini pada mudnya, yakni cupaknya, timbangannya, negerinya, tanahnya dan seterusnya. Sampai doa Nabi SAW, ya Allah, sebagaimana Nabi Ibrahim berdoa kepada Engkau agar supaya kota Mekah disucikan dan dimuliakan, aku mohon kepada Engkau kota Madinah disucikan karena aku. Seperti mana kota Mekah disucikan karena Ibrahim, sucikan kota Madinah karena aku. Ya Allah, pindahkanlah penyakit wabak ini di kota Madinah ke Juhfa. Juhfa itu satu kawasan yang agak jauh daripada kota Madinah. Maka Allah Subhanahu wa taala kabulkan doa Nabi untuk Madinah yang namanya Yathrib, maka berubah menjadi Madinah, dan tak ada lagi penyakit, bahkan menjadi penawar obat karena Nabi namakan Thaubah, bersih suci, tempatnya Thaibah dan juga baik. Maknanya bila mana datang ke kota Madinah mencari kebersihan, mencari kesucian dengan rahasia daripada nama yang diberikan oleh Nabi SAW kepada negeri Madinah, maka akan mendapatkan daripada kebaikan kota Madinah karena kota itu adalah kota yang baik. Dalam hadis Nabi SAW, man arada, barang siapa yang mahu minta kepada Allah mati di sebuah negeri, mintalah mati di kota Madinah, karena aku akan memberikan syafaat kepada orang yang meninggal di kota Madinah. Kemuliaan kota Madinah adalah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladzina tabawwa'ud dara, dan orang-orang yang duduk di ad-dar, ya, kota Madinah itu siapa? Al-Ansar. Wal iman, dar dan iman, yakni dan maka kota Madinah itu adalah negeri iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Mereka orang-orang Madinah itu suka, hormat dan cinta kepada siapa? Kepada al-muhajirin. Subhanallah, mereka zaman dahulu pun orang-orang Ansar dah cinta kepada al-muhajirin. Walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ini sifat orang-orang Ansar yang disifatkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Mereka itu golongan al-muflihun. Tadi muhajirin as-sadiqun, orang-orang Ansar al-muflihun. Ini siapa? Muhajirin dan Ansar. Siapa mereka? Sahabat Nabi Muhammad SAW. Peliknya di zaman kita sekarang ini, Allah yang memberikan label kepada muhajirin dengan golongan as-sadiqun, Allah yang memberikan gelaran kepada Ansar golongan al-muflihun, orang yang berjaya. Zaman kita sekarang orang bercakap pasal sahabat Nabi SAW. Ada yang maki, ada yang cerca, ada yang jatuhkan marwah sahabat Nabi. Allah yang cipta puji kepada sahabat Nabi. Manusia yang tak ada kaitan langsung pun dengan mereka boleh mencerca orang yang disanjung oleh Allah Subhanahu wa taala. Bercerminlah dulu sebelum nak menjatuhkan orang yang disanjung oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang itu yang nak cerca sahabat Nabi disanjung oleh satu orang dunia, belum tentu tersanjung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini Allah sudah declare mereka itu orang muhajirin as-sadiqun, mereka orang Ansar, orang-orang muflihun. Siapa yang nak tidak beradab lisannya untuk bercakap tentang sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ini berapa golongan? 2 golongan, ya.
Muhajirin dan juga Ansar. Kemudian golongan yang ketiga. Siapa golongan yang ketiga? Selain Muhajirin dan selain Ansar. Kita termasuk atau tidak? Insya Allah termasuk. Tapi kena memenuhi kriterianya. Apa kriterianya? Walladzina ja'u min ba'dihim. Dan orang-orang yang datang setelah mereka, setelah Muhajirin, setelah Ansar, apa sifatnya? Yaquluna Rabbana. Mereka mengatakan, wahai Tuhan kami, Rabbana ighfir lana, ampunkan dosa kami. Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dan orang-orang yang telah mendahului kami meninggal dunia dalam keadaan iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Jangan kau Allah jadikan di dalam dada hati aku ini perasaan dengki kepada siapa saja daripada orang-orang yang beriman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ghafurur rahim. Ya, sesungguhnya Engkau wahai Tuhan kami adalah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Ini golongan yang ketiga. Yang apa golongan yang ketiga? Mengikut kepada Muhajirin dan juga Ansar, dan juga meminta kepada Allah agar supaya kita diampunkan dosa dan dosa orang-orang yang mendahului kita dalam keadaan iman. Siapa saja? Ya siapa saja yang kita mesti doakan ampun kepada mereka. Bukankah dalam khutbah Jumat kita selalu, dan dalam mazhab Imam Syafi'i, rukun khutbah dalam khutbah yang kedua, Allah wa'afir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal ya salam. Kita pun yang hadir sholat Jumat pun amin, amin. Tapi di luar sholat Jumat kita maki. Ayatnya tadi baru kita doakan supaya diampunkan. Di luar sholat Jumat kita maki kepada mereka. Tak ngam antara apa yang kita baca dengan apa praktikal di luar sana. Bila mana berlaku perselisihan antara orang-orang yang beriman, sementara sifat orang-orang yang mengikut kepada Muhajirin dan mengikut kepada Ansar mendoakan berdoa kepada Allah, ampunkan dosa kami dan dosa orang-orang yang mendahului kami dalam keadaan iman. Yang sudah pergi didoakan ampun. Yang hidup macam mana? Wala taj'al fi qulubina ghillan. Jangan kamu jadikan di dalam hati kami ini perasaan hasad dengki kepada siapa? Lilladzina amanu, kepada orang yang beriman. Daripada orang-orang tempatan ke, daripada kita jiran ke, kepada siapa saja orang-orang beriman, daripada al-ins wal jin. Tak boleh ada perasaan hasad dengki. Itu yang diminta oleh orang-orang yang masuk dalam kategori yang ketiga. Mudah-mudahan kita termasuk daripada kategori yang ketiga. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur. Baik, ini ayat yang dibaca sebentar tadi mengingatkan kepada peristiwa hijrah. Jadi mukaddimah sebelum membaca hadis, membahaskan makna yang tersirat daripada ayat-ayat daripada surat Al-Hasyr yang menceritakan kaum Muhajirin, Ansar dan juga golongan setelah mereka. Baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukhtasar Sahih Bukhari hadis surat Imam Az-Zabidi rahimahullah, nafa'ana bihim bi ulumihim fid darain amin Allahumma amin. Muka surat ke-68 bab ke-32 hadis 146. Bab wudu'il rajuli ma'a imra'atihi. Bab ke-32 laki-laki yang berwuduk bersama istrinya. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala kana ar-rijalu wan-nisa'u yatawadda'una fi zaman Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jami'an. Diriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, pada masa hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lelaki dan perempuan berwuduk bersama-sama. Hadis ini menjadi muskil kepada ahli hadis ketika ingin mensyarahkan tentang masalah wudu orang laki dengan perempuan adalah berwudu bersama-sama. Yang berwudu bersama-sama. Maka yang akan terlintas dalam pikiran kita ketika orang laki dengan perempuan wudu bersama dan di tempat yang sama, maka perkara banyak soalan. Macam mana auratnya, macam mana nanti nak basuh muka, macam mana nak angkat basuh kaki nampak dan seterusnya. Ini menjadi
satu persoalan kepada kita ketika membaca hadis tentang bahwasanya kaum lelaki dan perempuan dulu di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama-sama. Apa maksud daripada hadis ini dan bagaimana kita untuk mengklarifikasi perkara yang muskil tadi? Tentunya tidak terbayang dalam pikiran kita bahwasanya akan ada tempat terbuka wudhu laki dan perempuan sehingga satu yang lain boleh nampak ketika berwudhu, sehingga ketika angkat kaki dan akan nampak aurat perempuan oleh laki-laki yang bukan muhrim. Maka dalam hal ini perkara itu tidak mungkin terjadi di zaman Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu bagaimana akan memahami laki-laki dan perempuan berwudhu di tempat yang sama? Ada beberapa penafsiran dan ini adalah mafhumul hadis, yakni cara untuk memahami hadis. Bila mana didapati dalam hadis itu secara zahirnya nampak tidak logik, ya, nampak tidak logik, bukan hadis tak logik, tidak, nampaknya tidak logik, yaitu gambaran laki-laki dan perempuan wudhu di tempat yang sama. Maka ahli hadis di sini memberikan beberapa penjelasan. Yang pertama, mereka mengatakan bahwasanya yang dimaksudkan laki-laki dan perempuan wudhu di tempat yang sama adalah tempat wudhunya sama, tetapi cara wudhunya itu berganti-ganti. Laki-laki dulu, kemudian perempuan. Tapi yang seperti ini juga susah untuk nak diterima. Macam mana nak adjust bila laki-laki bila perempuan untuk berwudhu? Karena kalau tempatnya itu sama, sementara yang datang laki dan perempuan, kita tak ada zaman itu laki-laki datang jam sekian, perempuan datang jam sekian. Untuk bagi laluan kepada laki-laki wudhu dulu, kemudian perempuan, atau sebaliknya. Dasar atau takwilan atau penjelasan seperti ini kurang diterima oleh ramai daripada ahli hadis. Bila mana dikatakan laki-laki dan perempuan waktu itu bergilir cara wudhunya. Tapi yang logik dan mudah diterima adalah dua. Yang pertama, tempat wudhunya itu sama. Hanya saja kawasan laki-laki beza dengan kawasan perempuan, walaupun kawasannya sama. Adanya penghadang, adanya pemisah yang memisahkan tempat wudhu laki-laki dan tempat wudhu perempuan, walaupun kawasannya adalah kawasan yang sama. Ini lebih logik berbandingkan yang pertama tadi, dan memberikan penjelasan bahwasanya berwudhu di tempat yang sama, laki-laki dan juga perempuan dengan air yang sama, bukan menjadi permasalahan untuk laki-laki berwudhu air yang dikongsi oleh perempuan ataupun perempuan yang berkongsi air dalam wudhu dengan laki-laki. Karena terdapat beberapa riwayat yang mengatakan makruh orang laki berwudhu bekas air wudhu perempuan. Tapi dalam hadis ini dinyatakan kalau laki-laki dan perempuan di zaman Nabi berwudhu di tempat yang sama, maka dalam hal ini tidaklah ada perkara yang makruh karena laki-laki dan perempuan berwudhu di tempat yang sama, walaupun masing-masing adalah tidak nampak satu kepada yang lain. Dengan demikian dakwah yang mengatakan kalau laki-laki makruh berwudhu daripada bekas air wudhu perempuan adalah bukan pandangan yang kuat, akan tetapi pandangan yang kuat ketiadaan karahah, tidak ada makruh untuk berwudhu laki-laki dengan di tempat yang sama, laki dan juga perempuan. Di zaman Rasulullah SAW, saya ingat Siti Aisyah setelah mandi janabah, kemudian baginda Rasulullah SAW masuk ke tempat air itu sendiri dan Nabi berwudhu di situ. Kemudian Siti Aisyah heran, Rasulullah wudhu di tempat air bekas aku mandi tadi. Kemudian ditanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, tadi aku mandi di situ. Kata Nabi SAW, yang janabah itu kan kamu, bukan air. Jadi menggunakan airnya tidak menjadi masalah. Kamu menggunakan air dalam keadaan kamu janabah, bukan airnya yang dalam keadaan janabah. Artinya tidak ada permasalahan walaupun air itu sudah digunakan oleh perempuan, walaupun setelah mandi dalam keadaan mandi dalam daripada hadas yang besar.
Idan hadis ini menunjukkan bahwasanya laki-laki dan perempuan di zaman Rasulullah berwudu di tempat yang sama atau bersama. Maksudnya tempatnya sama walaupun tempat laki-laki dan perempuan adalah tidak dinampak satu kepada yang lain. Ini penafsiran yang masuk di akal, yang logik. Yang ketiga adalah wudu yang dalam keadaan demikian laki dan perempuan adalah tempatnya terbuka dan masing-masing nampak satu kepada yang lain. Lalu bagaimana berwudu di tempat nampak aurat perempuan satu dengan yang lain? Dan ulama mengatakan bahwasanya waktu kejadian seperti ini belum lagi turun ayat hijab yang mewajibkan perempuan menutup aurat kepada laki-laki. Belum lagi turun ayat hijab. Kalau belum turun ayat hijab, bermakna waktu itu tidak ada larangan di dalam nampak satu kepada yang lain karena belum ada hukum. Seperti mana dalam perhukum-hukum yang berkaitan dengan riba, yang berkaitan dengan khamar, sebelum diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pengharamannya, maka tidak ada larangan kepada mereka untuk minum khamar sebelum diturunkan ayat yang mengharamkan tentang masalah khamar. Demikian juga aurat. Sebelum turun hijab, laki-laki dan perempuan adalah berada di tempat berwudu di tempat yang sama. Dan tiga perkara yang perlu diambil daripada hadis ini tentang bagaimana laki-laki berwudu di tempat yang sama bersama dengan perempuan di zaman Rasulullah. Yang pertama adalah silih berganti, dan ini adalah yang banyak ditolak oleh ramai para ulama. Yang kedua adalah di tempat yang sama hanya berbeza, adanya pemisah satu dengan yang lain antara laki-laki dengan perempuan. Dan yang ketiga adalah wudu di tempat yang sama terbuka, akan tetapi ketika itu belum lagi turun ayat yang memfardukan untuk berhijab antara laki-laki dan juga perempuan. Maka dalam hal ini bila mana di rumah laki-laki dan perempuan pasangan suami istri ataupun maharim, maka tiada masalah untuk berwudu di tempat yang sama, dan tidak ada satu larangan untuk laki-laki berwudu bekas daripada wudu air yang digunakan oleh perempuan untuk berwudu ataupun untuk mengangkat hadatnya, ataupun sebaliknya. Karena demikian juga baginda Rasulullah SAW pernah mandi dan juga bersilih berganti mengambil air dengan Siti Aisyah di baldi yang sama. Maka dengan demikian tidak ada permasalahan dari segi menggunakan air bekas laki-laki untuk perempuan ataupun sebaliknya. Allah Ta'ala Surah Bab Sabbin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Wudu'ahu Ala al-Mughma Alaihi. Bab ke-33, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menyiramkan air bekas wudu kepada seseorang yang sakit dan tidak sedar. An Jabir radhiyallahu anhu qala jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduni wa ana maridun la a'qilu wa tawadda'a wa sabba alayya min wudu'ihi fa aqaltu fa qultu ya Rasulullah liman miras innama yarithuni kalalatun fa nazalat ayatul fara'id. Diriwayatkan dari Jabir radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjengukku ketika aku sedang sakit dan tidak sedar. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berwudu dan mewariskan air bekas wudunya ke tubuhku hingga aku pun sedar dan berkata, ya Rasulullah, kepada siapa aku mewariskan hartaku bila aku mati sedangkan aku tidak mempunyai keturunan maupun orang tua? Maka ayat-ayat suci tentang faraid pun diturunkan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, hadis ini menceritakan tentang menuangkan bekas wudu kepada orang yang sedang berada dalam keadaan pengsan litadawi untuk berubat, yakni menuangkan bekas air wudu sebagai penawar kepada orang yang sedang berada dalam keadaan pengsan. Hadis diriwayatkan daripada Jabir bin Abdullah, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menziarahi aku. Rasulullah menziarahi aku, yakni menziarahi Jabir bin Abdullah yang berada dalam keadaan sakit.
hadis ini menceritakan tentang tentang hak orang Islam dengan orang Islam, adab orang Islam dengan orang Islam, yaitu menziarahi ketika saudara kita berada dalam keadaan sakit. Nabi SAW bersabda, hakul muslim ala muslim khamsun. Hak orang Islam dengan orang Islam 5. Dalam riwayat yang lain 6. Apa yang pertama? Raddut tahiyyah, menjawab salam. Wa ijabatul da'wah, mendatangi jemputan. Wa iyadatul marid, menziarahi orang sakit. Wa tasyi'ul janazah, mengikut kepada jenazah orang Islam bila mana meninggal. Wa tashmitul 'atis idza hamidallah, dan menjawab orang yang bersin dengan jawaban yarhamukallah kalau dia mengucap alhamdulillah. Ada berapa? 5. Tambahan satu lagi dalam riwayat yang ke-6, dalam riwayat yang lain ada 6. Yang ke-6 adalah idastansahaka fansah lahu. Kalau sudah tidak minta nasihat, nasihati kepada dia. Itu bahagian daripada hak orang Islam dengan orang Islam. Di antaranya adalah iyadatul marid, menziarahi orang sakit. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam secara praktikal menunjukkan hak orang Islam yang mesti ditunaikan adalah bila mana sakit diziarahi. Bab ziarah orang sakit ada adab-adabnya tersendiri, saya tidak bahaskan di sini, tapi nak memberitahukan bahwasanya perbuatan Rasulullah menziarahi kepada Jabir yang sakit menunjukkan kalau itu hak orang Islam yang perlu untuk ditunaikan. Yang kedua, nampak di sini pengajaran daripada perbuatan Nabi sifat tawadhu, sifat merendah. Bukanlah aib, bukanlah jatuh marwah kalau seseorang yang mempunyai martabat yang tinggi, jawatan yang tinggi, kalau menziarahi orang yang lebih rendah atau bawahannya. Nabi SAW orang yang lebih mulia daripada siapa sahaja. Ketika sahabatnya sakit, Nabi datang ziarah, tidak ego, tidak aku lebih mulia daripada dia. Justru dalam hal ini baginda Rasulullah menunjukkan sifat tawadhu kepada orang yang merupakan anak didik Rasulullah sendiri ketika sakit diziarahi sebagai hak orang Islam, dan juga menunjukkan orang yang walaupun mempunyai kedudukan hendaklah tidak merasa malu ataupun tidak jatuh marwah kalau menziarahi kepada bawahannya, karena Nabi menziarahi kepada seseorang yang merupakan anak murid, anak didik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ja'ani Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya'uduni wa ana maridun la a'gilu. La a'gilu maknanya saya tidak sedar. Dalam hal ini ada dua makna arti tidak sedar. La a'qil yakni saya tidak sedar. Apa maknanya tidak sedar? Satu, artinya dia dalam keadaan pengsan, tak sedar. Ada pula tidak sedar, maknanya tak sedar apa yang dicakap, tak sedar apa yang berlaku, karena keadaan sakitnya itu adalah sangat dahsyat. Kadang-kadang orang panas, kalau panasnya itu tinggi, maka kadang-kadang dia merepek bercakap, dia tak tahu apa yang dicakap. Bukan dia pengsan pun, tapi pengaruh daripada sakit itu menyebabkan dia tak sedar apa yang dicakapkan. Dalam hadis ini kedua-duanya mungkin saja Jabir yang diziarahi oleh Nabi tadi itu pengsan, atau mungkin saja Jabir tadi itu yang sakit adalah bercakap tapi dia tak tahu apa dicakap disebabkan oleh kerana dahsyatnya penyakit tadi. Fatawadda'a, maka Nabi datang, Nabi berwudu. Di mana Nabi berwudu? Di rumah Jabir. Walaupun dalam keadaan Nabi waktu itu Nabi tidak pernah tidak dalam keadaan berwudu, sentiasa berada dalam keadaan berwudu. Al-wudu kata dalam azhar silahul mu'min, wudu itu senjata bagi orang beriman. Biasakan diri dalam keadaan bersuci, bukan ketika hendak salat sahaja, bukan ketika hendak tidur sahaja, bukan ketika hendak baca Quran sahaja, walaupun itu adalah tempat-tempat yang digalakkan. Nak pergi kerja, pergi berwudu. Nak pergi kenduri, pergi ambil wudu dulu. Nak pergi jemputan, ambil wudu dulu. Jangan keluar daripada rumah kecuali berada dalam keadaan al-wudu. Itu adalah benteng kepada diri sendiri daripada berbagai macam
gangguan. Baginda Rasulullah sudah dalam keadaan berwudu, masuk ke rumah Jabir bin Abdullah menziarahi. Nampak keadaan demikian, Nabi berwudu balik. Apa tujuan Nabi wudu balik? Semata-mata adalah ingin menjadikan kepada bekas air wudu itu sebagai penawar dan obat kepada si pesakit tadi. Tujuan utama daripada Nabi berwudu ingin menjadikan bekas air wudu itu penawar kepada orang yang sakit tadi. Makanya dikatakan fatawadda'a. Nabi berwudu lalu wasabba alayya min wudu'ihi. Nabi tuangkan kepada saya bekas daripada wudunya. Yani bekas air wudu itu dituangkan. Dituangkan itu bukan satu baldi ditumpahkan kepada orang yang sakit. Maksudnya diambil di sebahagian daripada bekas air wudu itu dipercikkan ataupun sedikit dibasahi muka orang yang sakit tadi. Dalam riwayat yang lain yang dituangkan itu adalah bekas daripada air kumur-kumur Nabi SAW. Disemburkan kepada orang yang sakit tersebut. Kemudian fa'agaltu, maka saya sedar. Fa'agaltu, maka saya sedar. Faham dong? Ini yang terjadi kepada Sayyidina Jabir ketika disemburkan ataupun dituangkan daripada bekas air wudu Nabi SAW. Syahid di sini adalah bekas air wudu itu boleh menjadi penawar kepada beberapa penyakit, termasuk kepada orang yang berada dalam keadaan tidak sedar, baik itu karena pingsan ataupun karena terlampau sakitnya dahsyat sehingga menyebabkan dirinya tak tahu apa dicakapkan. Salah satunya adalah bekas daripada air wudu itu diusapkan kepada si pesakit itu. Tentunya adalah bukan sembarang orang. Jangan kita nak buka praktek untuk ubat penyakit daripada bekas air wudu. Tak semua orang ada. Intinya adalah bekas air wudu itu adalah boleh menjadi penawar. Tentunya adalah syifa daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa'agaltu, maka saya sedar setelah dituangkan air daripada bekas air wudu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqultu ya Rasulullah liman al-mirath. Maka Sayyidina Jabir bertanya, ya Rasulullah, untuk siapakah harta warisan yang saya akan tinggalkan? Jabir bin Abdullah risau. Kalau sakitnya ini adalah merupakan sakit yang akan membawa kepada kematian, maka dia pun akan tunaikan apa yang menjadi hak daripada harta yang dipunyainya. Maka pertama kali yang disoal oleh Jabir kepada Rasulullah, untuk siapa warisan aku ini? Masalah harta adalah bahagian penting daripada kehidupan setiap manusia. Di dalam kepentingan harta terhadap manusia, karena ianya adalah menjadi satu keperluan asas di dalam melangsungkan perjalanan hidup manusia secara hukum zahir. Oleh sebab itu, di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang masalah harta banyak kali, dan ianya adalah merupakan satu perintah daripada agama untuk kita bekerja untuk mencari harta. Akan tetapi harta yang dipunyai itu adalah mempunyai hak dan tanggung jawab kepada orang lain yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Harta walaupun kita punya, ada hak orang yang Allah letakkan kepada harta yang kita sendiri cari, yang kita sendiri bekerja, hasil keringat kita sendiri, hasil daripada buah pikiran kita sendiri. Tapi tetap Allah Subhanahu wa ta'ala ingin memberitahukan hasil keringat kamu itu, hasil otak kamu itu ditetapkan oleh yang memberi otak dan mengeluarkan keringat kepada kamu. Kalau harta yang kamu dapat itu ada hak orang di situ. Yani Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan, yang memberi rezeki daripada hasil keringatnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada masa yang sama Allah letakkan 2,5% hak orang lain daripada semua harta yang kita punyai. Ini agreement yang sudah ditetapkan kepada semua orang beriman. Yani sudah mengucap saya beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah satu agreementnya adalah harta yang kita punya 2,5% hak orang
orang-orang yang berhak untuk menerima zakat. Tidak ada istilahnya, ya aku beriman tapi zakat tak tepi dulu. Tak boleh. Dan beriman termasuk daripada harta yang kita ada 2,5% adalah hak daripada orang-orang yang berhak menerima zakat bila mana dipenuhi syaratnya. Dalam bab fiqh panjang lebar berkenaan dengan masalah zakat. Hanya ingin saya tekankan di sini bahwasanya harta yang kita punya ada hak orang di situ. Ada hak orang yang mempunyai hak semasa kita masih hidup, dan ada hak orang yang berhak kepada harta kita setelah kita tiada. Adapun hak orang yang terkait kepada kita berkenaan dengan harta di masa kita masih hidup, kita punya ahli keluarga, termasuk daripada binatang peliharaan. Yang di rumah memelihara kucing ke, burung ke, atau apa saja, itu burung, itu kucing punya hak nafkah kepada harta yang kita punya. Kita kena beli makanan itu. Kalau nak bela, kalau nak jaga, kalau tidak mampu untuk memelihara, memberi makan, jangan pelihara. Sebab itu hayawan punya hak juga kepada kita daripada harta yang kita punyai, untuk kita memberi nafkah juga kepada itu binatang. Sebab kita jaga, kita pelihara. Ini hak orang atau hak makhluk lain kepada harta yang kita punya sementara kita masih hidup. Yang kedua adalah hak orang pada harta kita setelah kita wafat. Yang ini adalah menjadi pembahasan dalam hadis ini, yakni hak ahli waris. Seseorang itu diharamkan, mengharamkan hak ahli waris pada penghujung hidupnya. Macam mana? Yang ini kalau orang sudah nak meninggal dunia, ahli warisnya tak tunduk kepada dia. Kan dalam punya keluarga yang ahli waris ini nakal semua, so dia geram dalam keadaan nazak. Aku punya harta 50% aku bagi kepada anak yatim fulan, yang 50% lagi aku bagi kepada hospital. Tujuannya adalah untuk mengharapkan ahli waris daripada mendapatkan 1 sen pun daripada harta orang tersebut. Ini wasiat kalau dilafazkan pada penghujung daripada kehidupannya, nazak, tujuannya adalah untuk mengharamkan hak daripada ahli waris. Dalam hal ini tak boleh untuk berlaku. Tapi kalau di masa hidupnya, di masa dia sehat, dia agihkan hartanya semua kepada orang lain, ahli warisnya tak diberi. Apa hukumnya? Bila mana nawaitu daripada memberikan harta itu semua untuk mengharamkan ahli waris daripada mendapat, maka di sini dari segi hukum zahirnya dia hebat atau dia hadiah adalah hukumnya benar, tapi niat di dalam adalah akan dihukum salah oleh Allah Subhanahu wa taala, disebabkan oleh kerana dirinya mengharamkan ahli warisnya daripada menikmati hartanya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamu meninggalkan ahli waris kamu dalam keadaan berkemampuan, yakni mendapatkan harta daripada kamu, lebih baik daripada kamu biarkan mereka meminta-minta kepada orang atau menjadi beban kepada orang. Ini ketika Nabi melafazkan demikian ketika menziarahi kepada salah seorang sahabat Nabi, Sa'ad bin Abi Waqqas, ketika sakit. Kata Sa'ad, ya Rasulullah, aku akan sedekahkan 2/3 harta aku untuk orang lain. Kata Nabi, tak boleh. Kalau begitu setengah. Kata Nabi, tak boleh. Kalau begitu 1/3. Nabi menjawab, al-thuluthu wa-thuluthu kathir. Itu 1/3 maksimum, tak boleh lebih daripada itu. Kamu wahai Sa'ad meninggalkan ahli keluarga kamu dalam keadaan berkemampuan, lebih baik berbandingkan kamu membiarkan mereka dalam keadaan meminta-minta kepada orang. Lalu kalau ada orang yang berwasiat, dalam wasiatnya sebelum dia meninggal dunia, diwasiat, aku hebahkan harta aku 50% kepada badan kebajikan, contohnya.
Lalu bagaimana, sejauh mana wasiat itu boleh berlaku? Yang hanya berlaku 1/3 saja. Selebihnya bergantung kepada ahli waris. Bila mana ahli waris bersetuju untuk diserahkan selebihnya kepada yang dimaksudkan oleh orang yang meninggal dunia, silahkan. Tapi bila mana ada yang tidak bersetuju, yang lain bersetuju, yang tidak bersetuju, berapa haknya diberikan daripada lebihan daripada 1/3 yang telah dibenarkan di dalam syarat secara maksimum kepada orang yang berwasiat untuk menyedekahkan hartanya, hanya maksimum 1/3. Lebih daripada itu bergantung kepada kesepakatan dan persetujuan kepada ahli waris. Itu yang disoal oleh Sayyidina Jabir, untuk siapa wahai Rasulullah warisan ini? Sayyidina Jabir bertanya disebabkan beliau tidak ada zuriat, beliau tidak mempunyai zuriat dan juga tidak punya orang tua. Orang yang meninggal dunia kalau tak ada zuriat, anak laki-laki atau perempuan, dan tak ada orang tua, namanya di dalam Al-Quran adalah al-kalalah. Al-kalalah adalah orang yang meninggal dunia tidak mempunyai pewaris daripada keturunan atau daripada orang tuanya yang ke atas, ayah ke ibu atau datuk. Maka yang ada adalah saudara, baik laki-laki atau perempuan, bapak saudara. Ini namanya al-kalalah, yakni yang tidak mempunyai keturunan, baik itu anak ataupun orang tua. Dalam hal ini turun firman Allah Subhanahu wa taala, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalalah in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad. Mereka bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad tentang masalah al-kalalah. Katakanlah kepada mereka, bila mana seseorang meninggal dunia tidak mempunyai anak, akan tetapi mempunyai saudara perempuan, maka baginya adalah setengah daripada peninggalan orang yang meninggal dunia, dan saudara laki-lakinya pun juga mewarisi daripada peninggalan saudaranya yang meninggal dunia. Ini pembahasan dalam faraid panjang lebar. Intinya adalah Jabir bertanya kepada Nabi, saya tak ada zuriat, tak punya orang tua juga, waris saya untuk siapa? Turun daripada firman Allah Subhanahu wa taala pembahagian daripada warisan kepada mereka yang tidak mempunyai zuriat. Tadi hadis ini berbicara tentang masalah ini bab wudu ya, tapi saya bahaskan sebab bercerita masalah warisan dan seterusnya, menceritakan tentang bekas air wudu yang digunakan untuk litadawi, untuk berobat kepada orang yang berada dalam keadaan sakit. Berarti kalau ada yang mau soalan yang mau tanya boleh, ataupun nak tulis pun juga diperbolehkan. Bab al-ghusli wal wudu'i fil mikhtabi. Bab ke-34, mandi atau berwudu dari sebuah mikhtab atau belangan. An Anas radhiyallahu anhu qala hadaratis salatu faqama man kana qariban dari ila ahlihi wa baqiya qaumun فأتي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمخطب من حجارة فيه ماء فصبر المخطب أن يبسط فيه كفه فتوضأ القوم كلهم قلنا كم كنتم قال 80 وزيادة. Diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu, waktu itu telah datang waktu untuk mengerjakan salat. Orang-orang yang rumahnya berada di dekat masjid keluar untuk berwudu dan sebahagian yang lain tinggal. Kemudian sebuah belanga batu yang dicat yang berisi air dibawa ke hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belanga itu sangat kecil, bahkan tidak cukup untuk memuat telapak tangan seseorang. Orang-orang semuanya berwudu dari belanga tersebut. Perawi lain hadis ini berkata, kami bertanya kepada Anas, berapa banyak orang-orang yang bersama Anda saat itu? Anas radhiyallahu anhu menjawab, lebih dari 80 orang. Berkenaan dengan riwayat-riwayat yang lalu saya jelaskan, saya ingat tidak perlu ada pengulangan sekali lagi, berkenaan dengan salah satu mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah takrirul qalil, yakni membanyakkan sesuatu yang sedikit. Dalam hadis yang lalu saya ceritakan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam yang didatangkan dengan bekas yang berisi air sedikit, sementara jumlah bilangan sahabat yang nak berwudu cukup ramai. Gala ada sampai mengatakan 300, ada mengatakan sampai 1.500 orang, semuanya boleh berwudu minum dengan puas
dengan satu bekas air yang sedikit, yang mana Nabi letakkan tangannya dan juga memancut daripada setiap jari-jari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pancutan air yang mencukupkan kepada seluruh para sahabat yang ketika itu sedang ingin berwudu dan juga haus dan minum daripada air tersebut. Dan ini merupakan air yang terbaik, adalah air yang terpancut daripada jari jemari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam hadis ini juga diceritakan tentang bagaimana baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang ketika tiba waktu salat untuk ditunaikan dan air waktu itu hanya sedikit sahaja. Digambarkan di sini sebuah bekas tangan nak masuk saja, nak masuk dan dibentangkan tangan tak cukup. Maknanya bekas itu terlalu kecil. Oleh sebab itu diuraikan oleh para sahabat, perawi hadis ini, bekas tu Nabi nak masuk tangannya ke dalam pun juga tak boleh nak bentangkan macam ni, disebabkan terlalu kecil. Kalau bekasnya kecil bermakna airnya pun sangat sedikit. Di situ Nabi masukkan dengan apa yang ada tangannya dan air itu adalah membanyak dan juga boleh cukup untuk antara 80 orang, bahkan lebih daripada itu yang berwudu daripada bekas yang kecil tadi itu mencukupkan kepada sekian ramai sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang berwudu. عن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا بقدح فيه ماء فغسل يديه ووجهه فيه ومج فيه. Diriwayatkan dari Abu Musa radhiyallahu anhu, pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meminta segayung penuh air. Nabi sallallahu alaihi wasallam membasuh kedua tangan dan wajahnya dengan air lalu memuntahkannya ke dalam gayung itu. Nah, hadis yang diriwayatkan daripada Abu Musa ini menceritakan tentang baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berwudu, lalu wudu atau daripada hasil kumur-kumur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah dimuntahkan ke bekas yang ada ada air yang Nabi berwudu di atasnya. Yani bekas sedikit Nabi berwudu di situ, daripada hasil kumur-kumurnya dimuntahkan balik oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ke bekas air tersebut. Tujuannya adalah litabarruk, yakni supaya mengambil berkat. Ini apa yang menjadi penjelasan dan uraian Sayyidina Imam Ibnu Hajar yang menafsirkan tentang maksud daripada melakukan demikian oleh baginda Rasulullah SAW. Beliau yang ajak kita untuk mengambil berkat, bukan kita ada-adakan, bukan ulama mengada-adakan. Itu diajar oleh Nabi SAW untuk mengambil berkat tanpa melakukan perkara yang melampau batas. Kalau ada orang ambil berkat melampau batas, yang salah orangnya, bukan ambil berkatnya yang salah. Kalau segala hal disalahkan disebabkan perbuatan orang itu melampau, ya, kemudian perbuatannya akan hukumnya akan disalahkan, maka dalam hal ini akan jadi banyak orang jadi keliru. Kita membahas ilmu hadis, namanya ilmu mustalah al-hadis. Dalam ilmu mustalah hadis kita mendapati di situ ada orang-orang pemalsu hadis, ada orang-orang yang fasik, ada orang-orang pendusta yang meriwayatkan hadis juga. Kalau kita menyalahkan orang-orang seperti ini karena berdusta di dalam hadis, maka adakah kita salahkan orang yang dusta dalam hadis atau kita salahkan ilmu hadisnya? Kita salahkan orang yang dusta ilmu hadisnya. Kita perlu, kalau ada orang pun juga yang salah melampau di dalam konsep mengambil barakah, yang salah itu orangnya, bukan konsep ambil berkahnya. Ini perlu difahami oleh sesiapa sahaja daripada mereka yang belajar agama. Dalam hadis ini baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meludah kepada atau memuntahkan atau menyemburkan air yang di mulutnya kepada bekas air yang Nabi berwudu kepadanya adalah dengan beberapa sebab. Yang pertama adalah sebagaimana saya katakan adalah untuk barakah, dan yang kedua adalah untuk membanyakkan air tersebut supaya boleh cukup digunakan untuk orang-orang yang lain. Dan satu hari ada sebuah perigi, yang perigi itu airnya sedikit.
kemudian diludahi oleh Nabi SAW, air itu terus meningkat, yakni membanyak sehingga cukup untuk dimanfaatkan oleh ramai daripada kaum muslimin. Datang seorang kepada Musailamatul Kadzdzab. Tahu Musailamah adalah orang yang mendakwa dirinya menjadi nabi pada penghujung kehidupan Nabi SAW, dan diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Mengatur tentera, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq didapati di salah satu tentera itu seorang perempuan bernama Nasibah atau Nusaybah binti Ka'ab al-Ansariyah. Dia dengan pegang senjata, dengan pedangnya. Ini orang berjihad, perempuan telah wajib untuk berjihad. Kata Sayyidina Abu Bakar, kalau kau tak apa. Pasal apa? Sayyidina Abu Bakar tahu ini sejarahnya Nasibah atau Nusaybah binti Ka'ab al-Ansariyah. Dia adalah dahulunya bertugas sebagai perawat dalam peperangan yang dihadiri oleh Nabi SAW, yang memberi minum, yang merawat orang yang sakit yang terluka dan menyediakan makanan. Itu pun juga termasuk daripada perjuangan dan jihad yang dilakukan oleh yakni waktu itu kaum muslimat pun juga terlibat dalam masalah jihad. Bukan dipahami orang perempuan di zaman Nabi SAW dikurung di rumah sahaja. Tak, mereka ada penglibatan dalam kehidupan bermasyarakat di Madinah dan juga termasuk dalam masalah al-jihad, ikut dengan Nabi SAW. Ini Nusaybah, sedikit kita keluar daripada tajuk. Nusaybah atau Nasibah ini ketika bertugas sebagai perawat dalam peperangan Uhud, mendengar seorang lelaki bernama Ibnu Qam'ah. Ibnu Qam'ah ini seorang musyrik Quraisy yang dia berazam keluar daripada Mekah untuk membunuh kepada Nabi SAW. Dia mengatakan, mana itu Muhammad? La najautu in najah. Saya tak mau selamat kalau dia masih selamat. Kata Ibnu Qam'ah. Suara yang lantang kepada Ibnu Qam'ah didengar oleh Nasibah. Tak boleh sabar, tak boleh tenang dengar kepada orang yang mencabar kepada orang dikasihi oleh Nasibah binti Ka'ab. Maka dia letakkan tugasnya sebagai perawat, dia pun ambil pedang. Mana itu yang nak cari Rasulullah? Dia pun maju ke depan juga. Maka kata Nasibah yang bercerita, Nasibah sendiri menceritakan ketika ditanya oleh cucunya. Cucunya bertanya, bagaimana kau hadir dalam peperangan Uhud? Diceritakan sebabnya ketika dia mendengar suara daripada Ibnu Qam'ah yang mencari kepada Rasulullah, maka dia pun yang maju dan mengambil kepada pedang, dicari itu Ibnu Qam'ah yang ingin membunuh kepada Nabi SAW. Maka kata Nasibah, aku beradu pedang dengan dia dan aku sudah berkali-kali pukul, kena kepada anggota bahagian tubuh badannya, tapi tak kena kepada tubuh badannya pasal dia pakai baju besi. Kalau pakai baju besi, habislah dia. Maka pada akhirnya Ibnu Qam'ah itu yang beradu pedang dengan Nasibah, menusuk Nasibah ke bahagian pundaknya sini dengan pedangnya, sehingga Nasibah jatuh dengan banyaknya darah yang keluar daripada badannya. Mempunyai dua orang anak lelaki yang berperang juga bersama dengan Nabi. Salah seorang anak lelakinya datang menghampiri kepada ibunya yang terluka dan ingin diselamatkan. Kata ibunya, engkau pergi lindungi Rasulullah SAW. Kata ibunya mengatakan kepada anaknya. Maka anaknya pun pergi melindungi kepada Rasulullah. Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan, sebelum Nasibah itu terkena pedang, dan baginda Rasulullah menceritakan dalam keadaan beliau sedang dikejar dan dihujani dengan berbagai macam senjata dan panah. Kata baginda Rasulullah, aku melihat ke kanan, aku nampak dia di sebelah kanan. Aku melihat ke kiri, aku nampak dia di sebelah kiri. Yang menghalang itu senjata-senjata aku yang akan mengenai kepada Nabi Muhammad SAW. Perempuan, tapi bukan sembarang perempuan. Wahakala Nasibah binti Ka'ab al-Ansariyah, yang juga ketika hal itu disaksikan oleh Sayyidina Abu Bakar menjadi sebab ketika Nasibah ikut dalam peperangan bersama dengan Sayyidina Abu Bakar nak melawan kepada Musailamatul Kadzdzab. Macam engkau, aku tak boleh tolak, walaupun tak wajib kepada perempuan, tapi engkau, aku tak mampu untuk menghalang
kata Nasibah, aku akan balas kepada orang yang membunuh kepada anak aku. Yang salah seorang anaknya dibunuh oleh Musailamatul Kadzdzab dalam satu peperangan. Maka Nasibah nak menuntut balas kepada orang yang Musailamatul Kadzdzab yang membunuh kepada anaknya. Maka dia ikut perang bersama dengan Sayyidina Abu Bakar semata-mata nak cari Musailamatul Kadzdzab saja. Di mana itu Musailamah? Perempuan yang cari adalah orang-orang yang memusuhi kepada al-Islam. Maka ketika nampak kepada Musailamah dan beradu dengan dengan pedang dengan Musailamatul Kadzdzab, Musailamah memukul kepada tangan Nasibah sehingga terputus tangan Nasibah binti Ka'ab al-Ansariyah. Dalam keadaan dia tak berdaya, dan ketika Musailamatul Kadzdzab akan menghuluskan pedangnya kepada Nasibah, anaknya yang satu lagi yang ikut bersama dengan Nasibah dalam perangan itu bersama dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq melindungi kepada ibunya, dan Wahsy juga menghuluskan dengan tombaknya membunuh kepada Musailamatul Kadzdzab. Maka pada akhirnya Musailamah mati dalam peperangan itu. Nasibah kembali dengan membawa satu tangan sahaja setelah berjaya melihat bagaimana pembunuh kepada anaknya sudah dibunuh. Dan diceritakan oleh orang yang memandikan jasadnya, jasad Nasibah binti Ka'ab al-Ansariyah, dan jasadnya ini bahagian hadapannya dipenuhi dengan calar-calar daripada tusukan-tusukan pedang ketika ikut bersama dengan Nabi SAW dalam peperangan Uhud radhiyallahu anha wa ardaha. Siapa namanya? Ini pahlawan dalam agama kita yang perlu kita ingat dan kita tanamkan kepada generasi zaman kita sekarang, bahwasanya di zaman Rasulullah terdapat juga pahlawan-pahlawan daripada kalangan wanita, Nasibah binti Ka'ab al-Ansariyah. Nanti ada exam kita buat exam. Musailamatul Kadzdzab didatangi oleh pengikutnya. Kata pengikutnya mengatakan, itu Muhammad dapat membanyakkan air di perigi yang sedikit dengan ludah. Bolehkah kamu meludahi kepada perigi yang sedikit ini supaya banyak? Kata Musailamah, boleh diludahi. Air yang sedikit diludahi oleh Musailamah, lagi habis air tersebut sebagai satu ihanah dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang mendakwa dirinya menjadi nabi padahal dia adalah pendusta. Fasyahid di sini adalah cabaran daripada seseorang pengikut Musailamah yang mengatakan Muhammad dapat membanyakkan air di perigi, kamu boleh ke? Yang ini pernah berlaku di zaman Nabi SAW, di mana Nabi meludahi kepada perigi yang menjadi banyak. عن عائشة رضي الله عنها لما ثقل النبي صلى الله عليه وآله وسلم واشتد به وجعه استأذن أزواجه في أن يمرض في بيته فأذن له فخرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم بين رجلين تخط رجلاه في الأرض بين عباس ورجل آخر. وكانت عائشة رضي الله عنها تحدث أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال بعدما دخل بيته واشتد وجعه فرقوا علي من 7 كرب لم تهلل أو كيتهن لعلي أعهد إلى الناس وأجلس في مخضب لحفظة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثم اتفقنا نصب عليه تلك حتى اتفق يشير إلينا أن قد فعلتن ثم خرج إلى الناس. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semakin parah sakitnya dan penyakitnya bertambah buruk, Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta kesediaan isterinya untuk dirawat beristirahat di rumahku. Mereka tak keberatan. Kemudian Nabi SAW datang ke rumahku dibantu 2 orang laki-laki dan sepasang kaki Nabi SAW menjerit tanah di antara Abbas dan seorang lelaki lain. Lebih jauh Aisyah mengatakan, ketika Rasulullah SAW datang ke rumahku dan sakitnya bertambah parah, Nabi memerintahkan kami untuk menyiramkan 7 kantung kulit penuh air sehingga Nabi SAW akan merasa segar dan dapat memberikan nasihat kepada para sahabatnya. Nabi Muhammad SAW duduk di atas sebuah mihbab milik Hafsah, isteri Nabi.
Kemudian kami semua mulai menyiramkan air dari kantung kulit itu sampai Nabi SAW menyuruh kami untuk berhenti. Dan itulah yang telah kami kerjakan, memenuhi permintaan Nabi SAW. Setelah itu Nabi keluar dan menemui orang-orang. Nah, ini menceritakan bagaimana baginda Rasulullah SAW mempunyai mikhlab. Mikhlab ini tempat untuk diisi air, baik itu kecil sebagaimana tadi yang digambarkan tak cukup tangan masuk, ada pula yang mikhlab tempat air yang besar, di mana di situ Nabi berada di dalam macam baldi besar untuk di situ dan dituangkan air ketika Nabi berada dalam keadaan sakit dan hendak hadir bersama dengan para sahabat melakukan salat dan juga untuk memberikan nasihat. Kata Siti Aisyah meriwayatkan ketika Nabi sudah mulai berat badannya, yang mulai sakit semakin parah, meminta izin kepada istri-istrinya untuk berada di rumahku. Terakhir waktu itu setiap kali Nabi berada di rumah istrinya, Nabi bertanya, esok di tempat siapa? Esok di tempat siapa? Yakni bertanya, Nabi kerap untuk bertanya. Istri-istri Nabi paham kalau Nabi banyak bertanya ini adalah Nabi tergesa-gesa untuk berada di rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha, disebabkan oleh kerana Siti Aisyah adalah istri Nabi yang ada kedudukan tersendiri di hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir ketika berada di rumah Siti Maimunah yang memahami maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka semua istri Nabi bersepakat untuk mengizinkan baginda Rasulullah berada di rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha. Dari sini kita mengambil satu pelajaran, yaitu kewajiban untuk mengagihkan apa yang menjadi hak kepada istri, termasuk kepada hak untuk berada di rumah istri bagi mereka yang mempunyai lebih daripada satu istri, termasuk kepada Nabi SAW pun wajib memberikan hak istrinya pengagihan hari dan juga masa. Oleh sebab itu dalam keadaan sakit pun juga Nabi didokong untuk datang ke rumah istri yang fulana, istrinya yang lain, sebagai memenuhi apa yang menjadi tuntutan di dalam agama terhadap Nabi, termasuk di dalam pengagihan masa dan juga waktu untuk istri-istri Nabi SAW. Nabi tidak mengatakan aku nak di rumah Aisyah. Seakan-akan kalau mengatakan demikian akan tergugur kewajiban yang diwajibkan oleh Allah di dalam pengagihan kepada masa dan waktu istri-istri Nabi yang lain. Tapi Nabi memberikan isyarat, yakni meminta izin dan ridha daripada istri-istri yang lainnya, yang pada akhirnya mereka mengatakan ridha dan dibiarkan Nabi SAW berada di rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha, sehingga katanya ketika mereka istri Nabi mengizinkan Rasulullah berada di rumahku, maka Nabi keluar daripada rumah Siti Maimunah. Siti Maimunah adalah ipar kepada Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas istrinya itu saudara dengan Siti Maimunah, istri Nabi SAW. Kemudian makanya di sini dikatakan bahwasanya Nabi didokong atau dibantu oleh dua orang. Satu Abbas bin Abdul Muttalib, dan yang kedua lagi, yang satu orang lagi adalah tak disebutkan namanya di sini. Dalam riwayat yang lain dalam Sahih Bukhari, Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan bahwasanya yang satu lagi di sebelah yang dokong Nabi, yang bantu Nabi keluar daripada rumah Siti Maimunah ke rumah Siti Aisyah adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Digambarkan dalam hal ini adalah Siti Aisyah, Nabi ketika datang itu kakinya macam masih tak boleh nak berpijak, tak boleh untuk bertahan dengan kakinya sendiri, yakni macam diheret kaki Nabi SAW ketika datang ke rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha bersama dengan Abbas bin Abdul Muttalib dan juga Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kata Siti Aisyah mengatakan, setelah sakitnya semakin kuat, maka Nabi berpesan, tuangkan kepada aku 7 girab. Girab ini kulit yang diisi air dan mulut kepada kulit itu. Jadi kulit kambing dikeringkan, setelah bersih semua itu dijadikan untuk simpan air. Karena kalau disimpan di sana lebih terasa sedap air itu.
Nabi berpesan, tuangkan air yang ada dalam girab ini kepada aku. Yakni daripada 7. Daripada 7 sini ada beberapa penafsiran. Ada pula mengatakan daripada 7 sumber air yang diambil, diletakkan di situ dan dituangkan kepada Nabi SAW. Dan dikatakan 7 itu kenapa? Untuk mengambil keberkatan kepada angka 7 yang selalu banyak diulang-ulang di dalam dalam ibadah. Kita kalau tawaf 7, kemudian sa'i pun juga 7, kemudian apalagi yang ada 7? Fatihah, oke, 7 ayat daripada syariah ya. Alhasil ada beberapa berpuasa kafarah kepada orang yang hajinya tamattu 7 hari di sana, 3 hari di negerinya. Alhasil angka 7 ini yang menjadi hukum kepada beberapa ajaran atau beberapa syariat diambil untuk menjadi jumlah bilangan kepada air yang dituangkan kepada Nabi SAW dengan angka 7, karena beberapa syariat yang disyariatkan adalah menggunakan angka 7. Kemudian baginda Rasulullah SAW, kata Siti Aisyah mengatakan, tuangkan air itu kepada saya daripada 7 kirab, 7 bekas atau kulit yang berisi air. Mungkin dengan itu saya boleh bangkit. Yakni waktu itu Nabi tak larang, sebab dalam keadaan sakit yang begitu dahsyat, sehingga dalam beberapa riwayat dikatakan bahwasanya seseorang datang menziarahi Rasulullah ketika sakit panas, maka disentuh kulit Nabi SAW, nak tengok panasnya, yang letak tangannya itu tarik balik, terus tebut macam ni, yakni tangannya terasa panas luar biasa. Kalau yang sentuh panas, yang merasa itu bagaimana? Kata orang yang, ya Rasulullah, sangat panas tubuh badan kamu. Kata Nabi SAW, kita para anbiya ini kalau diduga oleh Allah dengan dugaannya adalah 2 kali ganda berbandingkan kepada orang lain. Kalaupun sakit, sakitnya pun adalah lebih berat berbandingkan sesiapa sahaja yang diduga dengan sakit. Baginda Rasulullah SAW ketika dituangkan air, yakni Nabi dituangkan tujuannya apa? Untuk al-istishfa, yakni ingin mendapatkan kesembuhan. Kurang-kurang segar badannya, kalau kena air dia akan menjadi segar. Maka Nabi ketika dituangkan tujuannya adalah untuk mendapatkan kesegaran. Apa tujuannya? Nak pergi kepada sahabat itu, nak duduk dengan mereka, nak menyampaikan lagi, nak berdakwah lagi, nak perlu. Subhanallah, dalam keadaan sakitnya pun juga tidak menjadi penghalang kepada Nabi SAW untuk beliau masih lagi ingin menyampaikan amanah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam beberapa riwayat dikatakan Nabi ketika sudah dituangkan air itu oleh Siti Aisyah dan juga beberapa orang membantu, Nabi bangkit. Ketika nak keluar, Nabi jatuh pengsan waktu itu. Kemudian diangkat ditempatkan di tempat pembaringan Nabi SAW. Kemudian Nabi terjaga, orang sudah sholat ke? yakni kaum muslimin yang sedang menunggu. Kata Siti Aisyah, belum, lagi menunggu engkau wahai Rasulullah. Sahabat menunggu di masjid, menunggu keluarnya Nabi, sebab kebiasaan mereka di dalam salat adalah yang mengimamkan kepada mereka adalah Nabi Muhammad SAW. Maka ketika itu kata Nabi, bantu aku, yakni pergi ke balik itu mikhdab, itu macam baldi untuk dituangkan sekali lagi air untuk mendapatkan kesegaran. Maka dituangkan sekali lagi sampai sudah selesai. Nabi bangkit, jatuh sekali lagi pengsan berkali-kali sampai pada akhirnya baginda Rasulullah SAW yang melihat dia tidak mampu lagi untuk keluar, baru Nabi berpesan, beritahu kepada Abu Bakar untuk menjadi imam. Berpesan kepada Siti Aisyah, kata Siti Aisyah, ayahku ni orang yang lembut, dia punya hati, nanti tak boleh nak kawal. Diberitahukan kepada Abu Bakar untuk menjadi imam. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, Umar, kau saja jadi imam. Kata Sayyidina Umar mengatakan, kamu lebih baik daripada aku untuk menjadi imam. Kata Abu Bakar, aku tak boleh nak kawal, nanti menjadi imam menangis, tak boleh nak baca pula dalam menjadi imam. Kata Sayyidina Umar, aku tak boleh menjadi imam. Yang pada akhirnya Sayyidina Abu Bakar pun menjadi imam. Yang diambil daripada peristiwa ini, lantikan Rasulullah kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menjadi imam dalam salat adalah sebagai isyarat ridhanya Rasulullah untuk beliau memimpin setelah wafatnya Nabi Muhammad SAW.
Nah, syahid dalam hal ini adalah beberapa perkara. Yang pertama, Nabi mempunyai bekas namanya mikhdab, kecil dan juga besar yang selalu yang digunakan mengikut keperluan. Dan yang kedua adalah kesungguhan baginda Rasulullah untuk menyampaikan dakwah tanpa mengenal keadaan. Dalam keadaan susah pun juga masih nak sholat berjamaah juga, ya salam. Dalam keadaan nak masuk pergi sholat itu didokong, bukan boleh jalan sendiri, didokong pun juga. Pada akhirnya baginda pun keluar daripada rumahnya. Ketika suruh Sayyidina Abu Bakar menjadi imam, waktu itu sholat isya. Nabi nak keluar tak arah berkali-kali tadi pengsan. Kemudian Nabi berusaha biar Abu Bakar menjadi imam. Ketika dalam Abu Bakar menjadi imam dan mulai bergerak mulai dalam salat, maka baginda Rasulullah pun ketika sedang dalam keadaan badannya agak renggang untuk bangkit, Nabi pun memperbaharui daripada wudunya dan Nabi pun keluar. Ketika Nabi keluar daripada rumahnya, itu kalau daripada rumah Nabi, makam Nabi sekarang, pintu nak keluar itu para makmum yang menjadi makmum kepada Sayyidina Abu Bakar boleh nampak Nabi keluar. Tapi Sayyidina Abu Bakar karena berada di posisi di hadapan di mihrab, tidak boleh kelihatan Nabi keluar karena arahnya adalah daripada belakang imam situ. Maka ketika itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang sedang menjadi imam dan tidak melihat Nabi keluar, didapati Nabi SAW keluar, yang nampak adalah makmum. Makmum pun tepuk tangan atau tepuk di punya paha sampai masjid jadi bising. Ini disebabkan oleh kerana suara Sayyidina Abu Bakar pun risau, apa benda belakang kalau orang pada tepuk semua. Yakni makmum ingin memberitahukan kepada Sayyidina Abu Bakar kalau Nabi sedang keluar untuk sholat bersama dengan kaum muslimin. Tapi waktu itu mereka sudah masuk di dalam sholat. Tak boleh bercakap, tak boleh beritahu ya Abu Bakar semua keluar, sebab mereka sudah berada di dalam as-salat. Maka Nabi memasuk dalam saf sehingga berdiri di saf hadapan. Sayyidina Abu Bakar waktu itu menoleh ke belakang. Tapi menoleh itu kepalanya sahaja. Dalam keadaan menoleh kepalanya, nampak di situ adalah Rasulullah. Baru Sayyidina Abu Bakar berundur ke belakang. Maksud berundur ke belakang ditahan oleh Nabi SAW supaya meneruskan untuk menjadi imam. Daripada sini kita dapat memahami orang kalau dalam sholat tertoleh kepalanya ke kanan ataupun ke kiri adalah tidak membatalkan sholatnya selagi dada tidak terlepas daripada al-qiblah. Kalau kepala sahaja maka tidak membatalkan kepada as-salat. Karena demikian Sayyidina Abu Bakar ketika menoleh ke belakang tapi badannya tidak beralih daripada menghadap kepada al-qiblah, maka di sini tidak membatalkan as-salat. Baginda Rasulullah ketika memberikan isyarat kepada Sayyidina Abu Bakar untuk tidak berundur ke belakang, maka Nabi pun sholat dalam keadaan duduk sebab tak mampu untuk berdiri. Nabi sholat dalam keadaan duduk berjamaah bermakmumkan dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan Abu Bakar ketika ditahan terus untuk menyambung sholatnya menjadi imam. Kemudian Nabi SAW pun mulai takbiratul ihram bersama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tapi setelah Nabi takbiratul ihram, Sayyidina Abu Bakar pun tetap berundur ke belakang. Yani berundur di belakang Nabi SAW. Nabi sholat duduk, Sayyidina Abu Bakar yang awalnya berdiri di hadapan Nabi tetap berundur ke belakang, di belakang posisi Nabi duduk, sehingga Sayyidina Abu Bakar bermakmumkan kepada Rasulullah. Subhanallah, pindahnya dalam sholat, pindahnya di dalam as-salat. Ta'zimnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga berundur ke belakang, sehingga kaum muslimin tak nampak Nabi salat. Nampak siapa? Nampak Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar bermakmumkan kepada siapa? Kepada Rasulullah. Jadi semua sahabat waktu itu bermakmumkan kepada Rasulullah dengan melihat gerakan Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang di awalnya menjadi imam, kemudian berubah menjadi makmum. Sayyidina Abu Bakar bermakmumkan kepada Rasulullah, muslimin bermakmumkan kepada melihat kepada gerakan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu sampai selesai daripada salat. Kata baginda Rasulullah, "Ya Abu Bakar, kenapa kamu masih berundur ke belakang? Aku dah halang engkau untuk berundur dan aku perintahkan untuk meneruskan menjadi imam."
Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan, ya Rasulullah, tak sepatutnya anak kepada Abu Quhafah, yakni dirinya sendiri akan mendahului Rasulullah untuk menjadi imam. Aku orang tak boleh nak jadi imam kau Rasulullah. Maka dia pun berundur juga ke belakang. Maka dalam hal ini adalah muntahal adab, yakni punca daripada adab yang tinggi kepada as-sahabah terhadap Nabi SAW. Dalam hal ini Nabi perintah, jangan kau mundur. Sayyidina Abu Bakar mundur tak mundur? Mundur juga. Tak dengar cakap Nabi ke? Bukan dinilai tak dengar cakap Nabi, justru itu lebih daripada ketaatan yang lebih lagi yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar karena melihat daripada kedudukan Rasulullah di hati Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, yakni adab kepada baginda Rasulullah. Alhasil adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai satu beban untuk menyampaikan tanpa pamrih, yakni maknanya tak mengenal keadaan, dalam keadaan apapun juga beliau tetap berusaha untuk menyampaikan risalah yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas Isya itu as-sahabah melihat yakni sedikit gembira dengan hadirnya Rasulullah pada salat Isya waktu itu. Kemudian waktu salat subuh pun Nabi berada dalam keadaan sakit lagi. Kemudian suruh kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menjadi imam. Maka pada salat subuh ketika baginda Rasulullah memerintahkan kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menjadi imam, dan Sayyidina Abu Bakar pun menjadi imam. Waktu itu Nabi kemudian bangkit. Bangkit yang kedua waktu salat subuh, tapi Nabi tak salat bersama dengan kaum muslimin. Waktu keluar daripada rumahnya, kemudian buka tirai rumah Nabi SAW. Di situ Nabi nampak as-sahabah sudah sholat bersama-sama. Yang semalam masih sedikit ada tolak menolak. Abu Bakar tolak kepada Umar tolak kepada Sayyidina Abu Bakar. Keesokan harinya setelah dapat perintah oleh Nabi untuk sholat, dah tak ada tolak menolak lagi dah. Terus maju Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ketika itu Nabi membuka tirainya dan nampak kepada kaum muslimin salat menjadi makmum kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Di situ Nabi nampak ceria, nampak macam happy Nabi SAW. Kata perawi mengatakan fatabassama, yakni orang yang salat itu dekat muslimin nampak tirai rumah Nabi terbuka, mereka semuanya pada menatap kepada rumah Nabi SAW. Yang makmum di belakang semuanya nampak kepada baginda Rasulullah yang membuka tirai selebar-lebarnya. Dan kata perawi mengatakan, aku nampak beliau tersenyum, kemudian tutup tirai itu balik. Waktu sholat subuh, waktu sholat subuh tutup tirai balik. Daripada itu sudah kaum muslimin selesai daripada sholat, mereka balik sangat happy. Sebab apa? Ini Rasulullah dah bangun sendiri. Semalam nak sholat Isya didokong masih. Tapi hari ini subuh dah bangun sendiri. Akhirnya Rasulullah sudah berkhair, sudah sehat dan akan kembali pulih. Maka ketika dapat berita di waktu duha, baginda Rasulullah dikhabarkan meninggal dunia, baru situ kaum muslimin dalam keadaan kacau, yani tak boleh nak kawal. Pagi tadi nampak senyum, pagi tadi bangun sendiri, duha sudah tidak ada, sehingga banyak keadaan yang tidak dapat dikawal. Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, siapa mengatakan Muhammad meninggal, aku pegang kepalanya. Sayyidina Umar bin Khattab yang mampu mengawal keadaan dan perasaan kaum muslimin waktu itu adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang menenangkan keadaan dengan khutbahnya yang cukup masyhur, yang diriwayatkan dalam berbagai macam hadis, yang menenangkan keadaan kaum muslimin yang keadaan waktu itu adalah dalam keadaan kacau. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, maka ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Siapa orang yang sembah Muhammad, Muhammad sudah meninggal dunia. Tapi yang menyembah kepada Tuhannya Muhammad, Tuhan Muhammad adalah maha hidup dan tidak mati. Maka membaca firman Allah Subhanahu wa taala, Muhammadur Aba'imata al-Qudila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi fala yadurrullaha syai'an. Muhammad itu adalah Rasulullah itu oleh Allah Subhanahu wa taala, dan apabila Rasulullah itu
mati atau dibunuh, adakah kamu akan berpaling daripada ajarannya? Dalam firman Allah Subhanahu wa taala, fa in mata aw qutila, adakah bila mana Muhammad itu meninggal atau dibunuh, kamu berpaling? Kata Sayyidina Umar bin Khattab, waktu itu Sayyidina Umar sedang dalam keadaan macam histeria, yakni dalam keadaan tak boleh nak kawal. Kaum muslimin takut nak bercakap. Sayyidina Umar sudah mengancam untuk dipenggal kepalanya kepada orang mengatakan Nabi Muhammad meninggal dunia. Bising di masjid waktu itu. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, ya Umar diam, ya Umar diam. Tak mau diam juga. Dalam keadaan Sayyidina Umar tak mau diam, Sayyidina Abu Bakar tak pedulikan Sayyidina Umar, terus naik ke mimbar dan menyampaikan khutbahnya. Baru ketika dibacakan ayat itu oleh Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar terdiam. Katanya seakan-akan aku baru dengar ayat itu baru kali ini, yang memberitahukan in mata, kalau Nabi meninggal ataupun dibunuh, adakah kamu akan berpaling? Padahal ayat itu selalu dibaca oleh Sayyidina Umar bin Khattab, tapi dalam keadaan tidak dapat mengawal kepada emosinya, hilang apa yang menjadi pengetahuan sebelum ini kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa adalah daripada keadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada penghujung hidupnya. Razaqanallahu wa iyyakum kamalan mahabbah wal ihtiram lahu. Amin Allahumma amin. Hadirin terakhir kita sambung pada kelas yang akan datang insyaallah. Jam berapa sekarang? 10:30. Apa nak sambung sedikit-sedikit? Apakah dalil bagi hukum wanita menjadi imam dan makmum kepada wanita yang lain? Salat berjamaah itu disunahkan untuk berjamaah baik bagi laki-laki atau perempuan. Hanya kalau ada laki-laki dan perempuan, yang menjadi imam adalah laki-laki. Tapi kalau perempuan dengan perempuan, tetap yang disunahkan untuk sholat itu dilakukan secara berjamaah sebagai dasar utama sholat fardu dilakukan secara berjamaah, tak kira laki-laki ataupun perempuan. Sholat berjamaah di tafdulu an sholat tersaddi disebut wasyirina darajah. Sholat berjamaah itu lebih baik daripada buat sholat bersendirian dengan 27 derajat. Bagi siapa? Bagi laki-laki dengan perempuan atau perempuan dengan perempuan, itu adalah fadilah sholat berjamaah. Si mati sewaktu sehat telah berpesan supaya rumahnya menjadi rumah persinggahan, tidak mampu dijual bagi semua keluarga jika dalam kesusahan. Bagi semua keluarga jika dalam kesusahan, yakni untuk membantu pewaris anak tiri meminta untuk dijual selepas kematian ayahnya. Adakah pewaris akan berdosa jika penjualan rumah itu berlaku? Jika rumah itu diwakafkan kepada tahfiz, adakah dibolehkan walaupun pewaris anak tiri tidak mempersetujui? Jazakallahu khairan. Ada beberapa perkara. Yang pertama tentang wasiat kepada ahli waris. Wasiat kepada ahli waris tidak diperbolehkan. La wasiyata liwarithin. Tidak boleh ada wasiat kepada ahli waris. Apa maksud wasiat kepada ahli waris? Harta kepada orang yang mati itu diwasiatkan untuk diberikan kepada ahli waris. Ini tak boleh disebabkan oleh karena ahli waris sudah ada peruntukan di dalam agama. Berapa peruntukannya? Jadi tak boleh ada orang yang aku punya kereta, aku bagi anakku nomor 1. Aku punya rumah, aku bagi anakku nomor 2. Aku punya saham, aku bagi anakku nomor 3. Tak boleh. Kalau dalam wasiat pun akan terbatal serta-merta wasiat tersebut, karena Nabi bersabda, la wasiyata liwarithin, tak boleh berwasiat kepada ahli waris. Rumah ini kalau diwasiatkan oleh orang yang mati untuk kegunaan anak-anak, yakni untuk diwasiatkan untuk ahli waris, wasiat itu tidak boleh dilaksanakan disebabkan oleh kerana ahli waris sudah ada peruntukan di dalam agama.
kecuali kalau ahli waris semua sepakat, oke, kita jalankan wasiat kita punya bapak ini, kita punya orang tua, nak jadikan rumah itu rumah persinggahan. Tak apa, karena sudah disepakati oleh seluruh ahli waris. Ya, ini berkenaan dengan wasiat kepada ahli waris tidak diperbolehkan. Adapun anak tiri bukan termasuk daripada ahli waris dan tidak berhak untuk menentukan apa-apa harta kepada orang yang meninggal dunia karena dia bukan ahli waris. Dia bersetuju atau tak bersetuju tak mengubah status wasiat daripada orang yang meninggal dunia itu. Kalau orang yang sebelum meninggal dunia berwasiat, rumahku aku jadikan untuk anak yatim, dan bilangan rumah itu adalah kurang daripada 1/3 daripada keseluruhan hartanya atau 1/3 daripada semua hartanya, maka dalam hal ini hak kepada orang yang berwasiat itu untuk menjadikan rumahnya untuk tahfiz ataupun untuk apa saja perkara yang baik. Anak kandung setuju, anak kandung tidak setuju, tak mengubah daripada wasiat itu adalah tetap dilaksanakan. Anak kandung saja tak bersetuju, tak berlaku, apatah lagi kepada anak tiri. Maka tak ada hak kepada anak tiri untuk menentukan tentang masalah warisan yang ditinggalkan oleh orang yang meninggal dunia. Adapun anak tiri akan diberikan pemberian daripada harta orang yang meninggal dunia atau ayah angkatnya atau ibu angkatnya adalah diperbolehkan dengan syarat dipersetujui oleh semua ahli waris. Ada berkenaan dengan masalah anak tiri. Bolehkah aku terangkan secara ringkas hadis tentang masuk surga tanpa hisab yang mengatakan tidak pernah diruqyah dan meruqyah? Naam, boleh dijelaskan tapi panjang, tak boleh ringkas. Insyaallah pada kelas yang akan datang atau masa yang akan datang kita akan bahaskan. Semasa di dalam salat imam menangis ketika membaca surah. Dia menyapu air matanya sehingga pergerakan tangannya melebihi 3 kali. Yakni turun naik. Adakah sah salatnya? Di antara dalam madhab kita, madhab Imam Syafi'i, di antara perkara yang membatalkan salat adalah pergerakan 3 kali berturut-turut, dan pergerakan 3 kali berturut-turut itu pada anggota yang berat, pada anggota badan yang berat. Apa anggota badan yang berat? Yang saya bukan kedipan mata. Kedipan mata berkali-kali ini pun juga berkali-kali adalah tidak termasuk anggota badan yang berat. Ataupun jari-jari. Jadi kalau diucap-ucapnya punya berkali-kali pun juga satu saja, maka tidak termasuk daripada anggota badan yang berat. Kalau dia macam tu, ini dah banyak kali dia punya pergerakan. Ini sudah bergerak, jarinya bergerak, telapak tangannya bergerak, dia punya lengan pun bergerak semua. Ini termasuk anggota yang berat. Kalau 3 kali berturut-turut, maka akan batal sholatnya. Jadi macam mana kalau terbawa untuk menangis di dalam sholat dan ingin mengusap air matanya, hendaklah dibersihkan atau diusap air mata itu perlahan-lahan dan tidak bergerak 3 kali berturut-turut. Allah panjang ya. Habib, apa amalan terbaik untuk boleh dilakukan untuk mengambil pahala hijrah pada hari esok? Yang paling baik adalah menghayati peristiwa hijrah Nabi Muhammad SAW supaya berbangkit dalam hati dan jiwa kita makna daripada hijrah dan kenapa Nabi berhijrah, apa objektif daripada berhijrah. Tapi adakah haram untuk bekerja sama untuk beragama? Adakah haram untuk bekerja sama untuk bekerja sama ketuanya yang beragama Islam tapi tidak menunaikan salat, tidak mengeluarkan zakat dan rukun Islam yang lain? Apakah jalan terbaik untuk menasihati kedua seperti ini? Bagaimanakah untuk menunaikan salat ganti? Apakah yang lebih baik, salat sunnah atau salat ganti? Sebagai contoh, salat tahajud dan salat duha. Menjadi pembahasan ulama berkenaan dengan salat qadha dan salat sunnah yang lain. Selagi mempunyai hutang salat fardu
maka hendaklah waktu-waktu yang ada untuknya adalah dilakukan untuk mengqadha yang fardu, sebab mengqadha adalah wajib berbandingkan kepada salat yang lain adalah yang tidak wajib. Adapun melakukan salat qadha sebagai ganti daripada salat tahajud, yang dia salat qadha di waktu malam, insya-Allah dengan salat qadha yang dilakukan di waktu malam dia juga mendapat fadilah daripada at-tahajud karena melakukan salat walaupun ganti di waktu malam. Karena intipati daripada tahajud itu adalah menghidupkan malam dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun bekerja dengan orang Islam yang tidak salat dan seterusnya, masalah dengan orang itu tidak salat dan zakat dan seterusnya adalah hak atau tanggung jawab orang itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terikat dengan kita adalah bila mana gaji yang kita dapat adalah hasil daripada kerja haram, hasil daripada kerja haram, kerjanya haram, kita dapat gaji daripada kerja yang haram, maka dalam hal ini kita tidak diperbolehkan untuk bekerja di sebuah tempat yang gaji kita dapat hasil daripada produk yang haram, seperti orang kerja di tempat haram, walaupun dia sebagai security di tempat haram, yakni itu tempat kilang memang kilang haram yang digaji daripada hasil kilang itu sendiri, maka dalam hal ini tidak diperbolehkan untuk bekerja yang 100% kerjanya itu adalah perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana seorang kaya di Malaysia hendak bagikan hartanya yang banyak ketika dia sudah meninggal dunia. Bagaimana seorang kaya di Malaysia, Tan Sri, saya kan tak perlu sebut nama supaya supaya lebih kepada persoalannya, membagikan hartanya yang banyak. Tak kira orang itu kaya atau miskin, hendaklah mempergunakan harta yang diberi oleh Allah kepada tempat yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagai orang miskin, kalau cemburu dengan harta orang kaya, maka si miskin itu tak syukur dengan rezeki yang Allah beri kepadanya. Sebagai orang kaya, kalau tak bagi kepada si miskin pun dia tak bersyukur dengan rezeki yang Allah beri kepadanya. Intinya kita berinteraksi dengan kita punya harta, bukan dengan harta orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dijelaskan berapa tempoh masa setelah Nabi SAW dikebumikan? Ada beberapa penafsiran yang bila Nabi dikebumikan, ada mengatakan sampai 3 hari baginda Rasulullah SAW berada di rumahnya sambil menunggu semua orang datang untuk menghadiri mensalatkan kepada baginda Rasulullah SAW. Apakah hukum wanita menghantar jenazah ke kuburan? Ada wudhu boleh dikongsikan, bukan air sudah mustakmal. Hukum perempuan pergi ke kuburan bila mana ingin ikut sama menguburkan, ya. Dalam peristiwa di zaman baginda Rasulullah SAW ketika putri Nabi meninggal dunia, kemudian ada kaum wanita yang akan ikut bersama. Kata baginda Rasulullah, adakah kamu memikul kepada jenazah itu? Mereka mengatakan tidak. Adakah kamu turun ke kubur untuk nak menguburkan jenazah itu? Mereka mengatakan tidak. Kalau begitu kamu balik, kamu dapat pahala. Berbandingkan kamu ikut, kamu akan mendapatkan dosa. Artinya ikut ke kubur yang boleh menyebabkan percampuran, yang kadang-kadang di zaman kita sekarang banyak orang yang ingin ikut kepada ke kubur. Tidak dinafikan kalau sayang kepada orang meninggal dunia itu ada. Ini adalah perkara yang sifat semula jadi. Allah letakkan sayang kepada orang yang kita memang ada kaitan dengan kita, kekeluargaan dan seterusnya. Akan tetapi tidak boleh dijadikan dasar naluri kasih sayang menjadi penyebab untuk kita boleh berbuat apa saja, termasuk kepada perkara yang melanggar kepada
asyara, tetap syariat dan hukum adalah diutamakan. Bila mana kita ridha dengan qada dan qadarnya Allah dan musibah yang menimpa kepada kita, maka hendaklah kita pun mesti patuh kepada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Dalam kasih sayang kita kepada ibu bapa pun juga bukan berarti kita penuhi apa saja kehendak ibu bapa kalau kehendaknya melanggar kepada syarat. Di dalam Al-Qur'an Al-Karim Allah berfirman, jangan kamu taat kepada ibu bapa kalau menyuruh kamu kepada syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi berteman, tunjuk ihsan kepada mereka berdua tak apa, tapi taat kepada perintahnya untuk syirik maka kamu tak boleh. Dalam hal ini ketaatan kepada Allah didahulukan. Habib ada mengatakan air wudu boleh dikongsikan. Bukankah air yang sudah mustakmal? Air mustakmal itu air yang sudah kita guna untuk berwudu pada basuhan pertama, jatuhannya itu adalah yang dikatakan mustakmal. Tapi bukan air yang dalam baldi. Tidak. Kecuali kalau kita wudu, jatuhan air kita jatuhkan ke dalam baldi, maka barulah air dalam baldi itu akan jadi mustakmal. Tapi kalau air dalam baldi kita ambil sikit, kita basuh di luar, macam jatuhannya ini tak jatuh ke baldi, maka air ini tidak mustakmal. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Saya belum sambung lagi terlebih dahulu, sudah beberapa kali kita tidak sempat membahaskan pembahasannya amat penting. Kebetulan di sini ramai yang hadir dan saya nampak ramai daripada ibu bapa. Saya rasa perlu untuk kita memberikan masa kepada kitab Tarbiyyatul Aulad untuk kita bahaskan lebih panjang lagi insyaAllah. Tapi masa sekarang cukup, sudah hampir pukul 11 dan esok pun ada aktiviti yang wajib kepada mereka yang hadir di sini. InsyaAllah Senin yang akan datang kita akan selesaikan awal pembahasan hadis dan kita akan sambung kepada kitab Tarbiyyatul Aulad. Lepas itu baru kita akan ada soal jawab kalau memang ada soal jawab insyaAllah. Selamat menyambut tahun baru Hijriah. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan tahun yang kita akan tinggalkan beberapa hari lagi atau esok menjadi saksi yang baik kepada kita insyaAllah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan tahun akan datang lebih baik daripada tahun ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tambahkan lagi keamanan, ketentraman, kedamaian di negara kita khususnya dan juga negara kaum muslimin, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan hijrah sejak tahun 1437 Hijriah yang akan datang adalah tahun yang membawa perdamaian dan juga rahmat sama umat Islam insyaAllah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita makna yang tersimpan di dalam arti hijrah, agar supaya kita dapat melaksanakannya sesuai dengan matlamat daripada hijrah Nabi Muhammad SAW, di mana beliau bersabda, al-muhajir, orang yang berhijrah itu adalah orang yang berhijrah meninggalkan segala maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita golongan orang-orang yang berhijrah meninggalkan semua yang dilarang oleh Allah dan segera melakukan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hdina bi hudak wa jalna mimman yusharu fil ghad wa la tulina waliyan siwa wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asana. Barik fil hadirin wa fil hadirat wa fil muslimin wal muslimat waj'alna minal muta'allimin wal muta'allimat warzuqna ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan ya rabbal alamin. فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وعلمنا الحكمة ورزقنا العمل بالعلم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات ترك المنكرات حب المساكين وإذا أردت بقوم فتنة فقبضنا غير مفتونين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. maaf atas kelewatan.